Arnar, já, þetta voru spennandi lokaminútur. Já, þetta var það. Fólk hefur verið peningi sinn. Kannski ekki er svona fullspennandi með að við gang leiksins. Njarðvíkingar gerðu vel og hérna komum vel tilbaka. Settu stór skot og hérna og svo þess að ég sagði hérna við Gaupa á hann, sko, þú veist, stundum hérna bara þannig að góðir leikmenn, þeir hérna bætuð fyrir lélegan þjálfara og ég var ekki góður á síðustu tveimur mínútunum og þeir björguðu mér út af því, þakka þeim fyrir það. Já, þið eru að koma úr eftir að hafa tapað tveim og hvers virði að taka svona leik? Bara gott að ná í sigur og hérna svo bara áfram gakk, sko, þú veist, þetta snýst. Eins og vinur mig fyrir norðan Baldur segir, ekki fara á hátt og ekki fara á lágt, það að vera jarðtengdur. Nó eftir að tímabilinu, en er þetta viðsnúningurinn hjá þínum mönnum? Sko, blaðamennir eru alltaf mikið æsingur í, sko, í fyrra voru einhver sjölið best á einhvern tímapunktu og það ekki viðsnúningur, við höfum bara að fara hérna frí á morgun, svo eru að reyna að vera eitthvað betri körfubolti, sko. Snýst bara það? Já, já, í dag, svo þú kemur í úrstakóðuna og byggarinn, það það sem þetta snýst svona framan af. Takk fyrir þetta, Arnar, og gangi vel.